Be sy'n wych ar yr diwrnod ola yma yn y sioe fawr yw yr amrywiaeth sydd yn cael y cyfle i ddod yn ôl i'r prif gylch. Sawl ceffyl i ni heb weld wrth eistedd yma yn y brif eisteddle gan bod 'na gymaint o gystadlaethau eraill wedi bod yn digwydd yn y cylch ceffylau. Nawr, i ni'n cael y cyfle i weld y gorau mewn llaw. Bencampwriaeth mewn llaw sydd fan hyn. Ac wrth yn ochr i'n rhoi help llaw, mae Rob Jones a David Oliver. Ie. Oedd hwnna'n yn swnio'n hyderus? Na, mae'r dosbarth yn anferth ac eto, fel fi wedi gweud, farn i wedi trwy'r wythnos amser i ni cyrraedd y pencampwriaeth yma i gyd. Mae'n atgofio ti pwy mor gryf mae'r safon wedi bod blwyddyn hyn. Allwn ni ddechrau falle wrth gweud wrth pwy yw'r beirniad, Martin Davies o Brydfa Chaseford, Bontfan, ger Caerdydd, dyma fe, yn yr siwt dywyll ar bowler. Martin yn ddyn sydd... Mae digon o barch am Martin. Mae Martin wedi dangos bob sort o geffyl, arab, ceffylau mewn llaw, ceffylau hela mewn llaw, ac rhywun o bryd mae fe'n magu yr adran B, ac wedi bod yn enwog iawn yn magu ceffylau plentyn, ponis plentyn, show yn dyfe o dan Prifix Brydfa Chaseford. Mae wedi magu un o ddoi bencampwr yn sioe ceffyl y flwyddyn dros y blynydde. Ond fel fi'n deall ar hyn o bryd, mae rhyw diddordeb yn yr adran B gyda fe. Bydd e'n hoff iawn o Molgarnedd Minosa, oedd yn is bencampwr yn yr Thomas Brightly. Just i batrwn y geffyl e. Wrth gwrs mae hon yn gystadleuaeth holl ar wahân. Odi. Diddorol. Ac be sy'n wych am y llun i ni'n gweld yr amrywiaeth o geffylau, mae 'da ni bob peth o'r ceffyl chwaraeon i'r ceffyl hela a wedyn ni i'r ceffyl bach y Shetland. O ie, popeth mewn. Pob peth. Tamed o popeth. Odi, ac i ni sôn am y Shetland, fe fi yn i mwynhau y Grand National Shetland yn dod. Ges ti weld yn gynharach yn yr wythnos. Yn dod. A llongyfarchiadau i'r gymdeithas am gynnal y Grand National yma. A braf cael rhywbeth wahanol yn y prif gylch. Fi'n siŵr bod yn gampa, her a hanner i ffeindio rhywbeth i ddyddannu rhywun neu bobl y cyhoedd sydd â gymaint o gwahanol diddordebau. Odi, mae'n gystadleuaeth da, ond mae'r plant a'r ponis yn hala ofan ond o fi. Maen nhw'n wyllt yn cylch. Ydyn. Dyma ni y cyntaf i fynd allan o flaen y beirniad. Mr Martin Jones, Simon Charlesworth sydd yn dangos. Sydd yn arwen. Ceffyl chwaraeon neu ceffyl hela fyddi, gewn ni weld mewn moment, amser gewn ni weld yr... Ceffyl hela, dwi'n meddwl. Hela? Hela. Swn o'n bendant. Fe ddawn glir yn y man wrth i ni weld y rhif. Dyna ni yr hela. David Oliver, os pryd wyt ti ddim yn iawn, gwed? Anamal. Bencampwr y ceffyl hela mewn llaw. Oedd yna bach o mic drop yn dod. O, chwarae teg. Ai adre fan. A ni fel oedd Ashley's Dignified oedd yr ceffyn cynt. Gorau o'r ceffyl hela mewn llaw. Bechnogaeth Ashley Anderson. Martin Davies a'i ddiddordeb yn yr adran B yn lle ddiweddar, felly fydd hi yn ddiddorol i weld le fydd y ligad yn mynd y prynhawn yma. Ond eto ar ôl gweud ni, dyma'r adran, y pencampwr hyn, dyna beth oedd magu am blynydde a wedi bod yn brofiadol a llwyddiannus iawn. Fel wedes i wedi magu rhyw 3 yn y llydd yn sioe ceffyl y flwyddyn i plentyn ar gefen ponis dangos. Beth oedd yn ddiddorol, mae'n dod o gefndir heb geffylau. Doedd dim geffylau yn ei gefndir o gwbl nag oedd. Wedi dysgu hynna'n bopeth, bob parch. A nath e ddechrau dangos o gwmpas 1968 yn ennill yn y sioe frenhinol y flwyddyn honno, gyda poni o'r enw Stoatley Swallow. Ia, pason ni nawr yw'r poni hela mewn llaw. A hynny yw brwc fel Lady Crawley. Wel, a dyma ni'n ôl i'r Shetlands, Heledd. Ni'n ôl i'r Shetlands. Mae Shetlands ar munud.
Mae'r Shetlands yn cael dod nôl, mae'r Miniatures yn cael dod nôl hefyd. Odi, mae hwn yn sgwar yn dweud David, mae fe'n anifel sydd yn sgwar. Yndi, chwarae teg. Se hwn yn tyfu, bydde gallu fod Ceffylau Mewn Llaw rhyw ffordd. Dim ond llai o flew, falle. Chi'n cofio Shetland yn ennill eriod? Chi'n cofio Shetland yn ennill Wi byth yn eriod? cofio, ond Na, fi'n eich chwaith. O'r gwybodaeth i gyd. Drws nesaf fi fan hyn gyda David Oliver. Ond falle heddi bydd y diwrnod, ynddi fe? Cerdded yn dda, mae'r cam ar y drot, fel mae rhain yn gallu bod tyma bach yn fyr, ond mae hwn yn tasgu. Bydde ti ddim hir. Na. Ond nid ni sy'n bwysig, ond Martin Davies sydd yn beirniadu y Bencampwriaeth Mewn Llaw. Fe fydd yn tymlo'r pwysau ac yn coroni y ceffyl yn y man. Mae'r rhan ucha y prif gylch yn galw gan mai fyna mae Bencampwriaeth Mewn Llaw yn cael ei gynnal ar hyn o bryd. Dyma ni, Martin Davies, beirniad y Bencampwriaeth yma, wedi bod yn edrych yn fanylach ar bob un o'r ceffylau sydd wedi dod yn ôl i gystadlu yn erbyn ei gilydd. Ac o'i flaen yn awr mae Menai Curiosa, pencampwr yr adran ec. Glyn Coch Copeiria, a Coben Ore yn y sioe frenhinol y flwyddyn hyn. I egluro mae'r beirniad wedi tynnu Yw rhestr fer all yn do. Rhyw hech mlaen o'r llinell. 3 ar fideo Cymreig. Ie, odi. Yr ec ar Cobyn, yr adran dy. A fe'n ddiddorol iawn achos o ti gynne Rob yn gweud am yr adran B. Oedd na rhyw dimlad gyda ti bod i ligad wedi aros ychydig bach yn hirach falle ar yr adran B? Yn sicr, odi. Wy'n twmlo ni. Wy'n nabod Martin digon da. Mae fe'n ddyn sydd ddim yn wasto amser, mae busnes yw busnes, ond yn sicr pan ath i am drot paso fe, droiodd e rownd i gael pip ar ei ôl i. Dwi ddim yn gwneud na fel arfer, ond gewn ni weld. Am ti'n gwybod sy'n digwydd amser fi'n gweud pethach fel na, dwi ti. Bydd i ddim yn cael dim byd. Ond beth bydde fe'n ei olygu i ti? Adran B yn dywadu, Rob. Tase fe yn dewis yr adran B fel pencampwr mewn llaw. Beth mae hynny'n olygu i ti? Gwyd i'r safon. Ni wedi gweud wrth gwrs yn y pellter, bod yr adran bach yn wan. A Cobyn. O, nage, yr adran dy. Wel, Glyn Coch Copeiria. Falle eith y cil wobr. Falle. Ti byth yn gwybod? I'r adran ec. Yr adran ec yn iswop. O, wel, dewis da. A'r ddwy yn matcho hefyd. Ma nhw, odyn, ma nhw'n batrwn. A'r ddoi yn nhw'n just ar dan heddi, ar fyw yn dod nhw. Pob parch i'r ddoi yn nhw, ond yr adran C sydd wedi cael ei. Brydfa Menai Curiosa. Bydd y ddathlu yn St Clair heno. Ac yn llawn heiddi y dathlu. Mae Martin yn ddyn sydd yn bwyty dangos, a wy'n siŵr yn ei feddwl byddai'n meddwl mae'r ddoi gaseg fag i hyn wedi bod ar dan heddi. Yn yr hydref, mae gofyn cael rhywbeth fel ebol, rhywbeth i cadw nhw'n fyw. Mae natur nhw'n fywiog. Falle bydd yr adran B, byddai hwnna dy bach yn fflat erbyn geia, ond ti'n gallu gweld yn meddwl Martin oedd meddwl, wi moyn ceffyl dda i fynd mlaen i sioe ceffyl y flwyddyn, i ddangos dyna'n ddewis hi. A David, dwi'n credu bydd y ddoi hyn, still ar dan, yn yr hydref. Yn bendant. Ac dwi'n meddwl bod ydy'n gwneud dewis